Nabonchauvin ATM channel a welcome back. Pathen thu ikihil jing u toh kilhonin tun lha jong machal peipei kit hitiuvin, tuni lha ikihoulimna diuva kadei chu CRT, Cain lampi hona ahi. Hiche chungchang thu hi ikihoulim diu ahi e. CRT kiti hi thil ho ahiuve ti kichen tah in isei jing tauve. Nilgol lou hel a dingin Pathen thua kon hi ini photchet jing tauvin, kiphatlam lou hel le jahcha lou hel a thil ho ahiuve ti chu kichen tah a ini seidoh jing u ahitan, chule sah dinga lom, kou dinga lom mong ahiuve ti jong kichen tah in ini seidoh jing tauvin ahi. Hiche banga chu tuni lha jong hi, hiche CRT, leitol, gospel, thil ho holoi hi, Cain lampi ho ho ahiuve ti jong tun lha hi kichen tah a iphondoh kit diu ahi. Kasei jing tan, CRT thudol athah thah kahin seisih le, angle jat chom chom le Pathen thu in direction jat chom chom a kona thil ho ahinau kahin phon jing nahi katin, tunia jong hi, hiche CRT hi thilha lampi lah dinga lampi hung kisemdoh masapen Cain lampi kiti hi, hiche lampi chu ajot u ahidan kichen tah a tun lha iphondoh kit diu ahi. Cain lampi kiti hi ipi jeh a danger ham sopite ho? Ajeh chu Bible in hitia hin asei. Jude bung 1 chang 11, achung u abinge, ajeh iham itile amahon Cain lampi chu ahouvin, chule thaman duchatnan Balaam lamveina alheijun, chule Korah mi nilna chu mangthah jia ahiuve. Bible chun Cain lampi, Balaam lamveina, chule Korah mi nilna, hicheng thum hi amin phah in ahi. Ahinla tuni lha ifocus diu hi, Cain lampi chu ifocus diu ahi. Hia chu hiche Cain lampi ho ho chu achung u abinge ti chu. Lampi bing khat nalho kha tauve. Kusung khat nalut uva, ani bing chu natu kha tauvam nahinkho uva. Na, ahiloule lampi khat nahet tah dan a nache che a, ache pei theina ding um talou khat natu kha uva. Tahsan thudol a, lampi dih khat dan a igel khat chu, lam kimlai khat in, jotna ding theilou tah khat in ani bing tale. Chuchu eiho dinga thina ahi na. Hia chu Cain lampi kiti hi Pathen toh kikhenna, manthahna, thina, Pathen thua kona kigamlatna ahi, ti hi kichen tah a tuni Pathen thun eihil got u ahi. Hia chu hiche CRT holoi hi, hitobang lampi ho holoi, hitobang lampi jon holoi chu ahiuve ti hi kichen tah a Pathen thun eikomu got ahiuve. Thil ho ho a dingin tuni lesson hi poimo cheh jongle iboncha keiuva dinga poimo ahi. Ajeh chu mi tamtah Pathen hou a kigel laiya, Cain lampi ho kha mi dimset ji chu. Hitobang chu ihina lou diuva chu, Cain lampi ho kahi ham, holou kahi ham ti ikihetthem diuva chu, tun lha hi, hiche thu hi ijil chen soh kei diuva, phat kilem ilah soh kei diu ahi ti Pakai mina kahin tem soh kei nahiuvin. Hichun video hi akipat a pat a, ajo chan gei phatecha ivet soh kei kit diuva katem nahiuve. Ivet chai ngap lou uva ahile, abul a pat a jong vet jong ivet lou diu ahi na. Ajeh chu thu poimo tah kisei ding ahi a chu, ngai soh kei kit diuva Pakai mina katem nahiuve. Hia chun hiche lampi a kona ikicheh theina diu hin, Cain lampi chu ipi ahitadem? Hiche hi ikidoh diuva poimo cheh ahitai. Hiche hi ihetthem theina diuvin Pathen thua kona ana kihil hitiuve. Hi, hoilai Pathen thua kona ikihil diu ham? Genesis a kona ihung kihil pat kit diu ahi. Ajeh chu Genesis kiti hi Christian tahsan chate dinga fundamental belief kimna pen ahin, Genesis umlou hile Pathen hi creator ahi jong kihethei pontin, numei pasal ahin sem dan jong kihethei pontin, marriage ahin sem dan fundamental core belief a inei ho jong kihethei pontin, Pathen in kidang tah a Genesis a tahsan chate chonsetna huhhingna thu ikihilna ho jouse jong hetthem talou ding. Chuteng tahle apoimo pen Pathen in ni gup sunga na atoh a, ni sagi ni phattheiboh a asuhthengna thudol ho jong kihethei talou ding. Hia chu Genesis kiti hi eiho dinga Christian tahsan chate dinga i origin u ahin, mihem khat chun origin aheimil tengle boi ji ahi. Eihon vang heimil lou beh a Pathen thu jil themna inei jing diu ahi ti hi Pakai mina katem nom nahiuvin. Genesis a kona Cain lampi chu ipi hidan kichen tah in ive hitiuve. Genesis bung 4 chang 1na isim pan hitiuve. Chujouvin mihem pan ajinu Eve chu akitimatpi in ahile, amanu ahung gaijin Cain chu ahing tai. Hichea chun amanun, Pakai panpina jal a pasal khat kanei tai, ati e. Mi lah a mi masapen teni Adam le Eve chu chonsetna a ana lhah tah jeh in, Eden hon a konin Pathen in ahin soldoh tan, leiset a ulsa long dingin ahung kivah lhon tan. Hichea chun phat chomkhat jouvin akitimat lhon tan, cha masapen Cain chu ahung peng tan, Pakai panpina jalin atin Pathen athangvah lhon in ahi. Chang 2 na chu isim kit na hile, chuin amanun hichepa chu asopipa Abel jong ahing kit e ti chu. Hia chu Adam le Eve mi masapen ahi lhon bang chun, Cain le Abel chu ucha masapen ahung kit lhon tan ahi. Ahile Bible in ipi asei em, khonungin Abel chu kelngoi ching ahung pang tai, Cain chu lou bol in ahung pang tai, ati. Bible a dinga professional line poimo pen cheh ahin nei lhon ahi. Khat chu kelngoi ching, khat chu lou bol mi ahi. Tulai pao a gasei dinga IPS, IAS officer tabang ahi lhon e. Hichan geiya chu natoh lentah tah nei hung hi lhon ahin, mi lolhing tah jong ahi lhon e. Ahile chang 3 na isim a hile, phat phabep jouvin Cain chun alou soh lhoga ahin pon, Pakai a kilhaina ahung sem tai, ati chu. Hoilai a kona hiche maicham sem theina ding le hetna chu ahin nei lhon ham? Anu le apa tenin ahin hil lhon jing ahi ti chu kichen tah a kilang ahi. Ajeh chu Cain, Adam le Eve chu ana chonse lhon ahin, chonsetna huhdohna dinga savun songkhol neina dinga Pathen kelngoi ana thasah ahi. Thuphon bung 13 chang 8 lang isim a hile, leiset kibulphu masanga pat a kithatsa kelngoi nou ati. Hiche kelngoi nou mul ana silpeh pen chun, hiche atha hon a thisan kai chun, kichen tah a Christan mihemte ahung lhatdoh ding dan vetsahna ana hipeh tan. Hitobang maicham sem ho chu Adam le Eve in ahin het jing lhon a, Pathen anga kitah tah a, ahi penthahna nei puma hinkho ahin manto peh lhon a, hichu achateni ahin hil lhon jing ahi ti chu kichen tah a kilang a. Hia chu ahung pilhin lhon phat na, amateni macham a maicham sem thei a um lhon ahitai ti chu kichen tah a Pathen thu chun eimusah u ahi na. Ahile chang 4 na chu isim a hile, Abel jong akelngoi peng masa lah a athao pen ahin choi tai. Ahile Pakaiyin Abel lam ave tai ti chu. Cain in maicham asemin, Abel in jong akelngoi ahin choi maicham asemin, Pakaiyin Abel maicham chu asange ati chu. Chang 5 na isim kit na hile, Cain vang chu akhohsah tapon, athilto jong avetpeh tapoi. Hijeh chun Cain hatah in alunghangin akaiku jinge ati chu. Ipi jeh a Pathen in Abel asan a, Cain a chu asan talou ham? Pathen in hitin thu aseijin ahi. Cain jah a chun Pakaiyin hitin asei e, ipi dinga nang le nang nakilunghan hi a, chujongle ibola kaiku jing nahim? Ngailutna neitah a Pathen ahoupi hi. Cain chu hatah a alunghan vanga chu. Ahile, chang 7 na, phatea nabol a hile kachoisang da ding ham? Amavang phatea nabol lou jeh a chu chonset kot phunga nachan lhih jing ahi. Nangman suhgui jing dia nagot hin, ahivang nangma chunga vaihom ding ahi, atipeh chu. Hichun ipi vetsah ham? Cain chun lungphalou tah a maicham chu asem ahi ti kilang hi chu. Ajeh chu Pathen in phatah a nabol a hile ati chu la. Amo bol bol jing, bol lou phamo tia maicham chu abol kha ahi ding dan ahi. Ichan geiya detail ham vang chu eihon isei thei tapouve. Ahinla alunggel hon, alungput hon hi kichen tah a Pathen ahou dan hon le amaicham sem lhon dan ahi, Pathen kamsoh a kona hi mudoh thei umin, Cain chun lungphalou put ahin, Abel chun lungphatah a pua Pathen avahchoi ahi ti kichen tah a kilang ahi. Hia chu Pathen Abel asan a, Cain ana san lou ahi ti kichen tah a kimu ahi. Thil tamtah sei ding um e, hijongle eiho context kah a tun lhah ding hichan chu phantin, aban chal pei kit leu hen, chang 8 na chu Pathen in Abel chu Cain maicham chu asan talou phat na chu ipi ti ta, Cain chu asopipa Abel jah a aseiyin, gamlah che tahite atin. Gamlah agei lhon phat in Cain chu asopipa Abel chunga chun hiti chun ama chu achu in athat tai ati chu. Gimnei dan na. Amaicham kisan talou jeh a chu anaopa agatha loi. Hichun ipi vetsah ham? Lungphalou pumpum a maicham asem ahi ti chu kichen tah a kilang hita chu. Hiche alungphat mona pen chu kisih le Pathen koma ngaidam thum tah sanga chu, ama hin hiche lungphat lou chu aput den kit na, vana Lucifer in Pathen adou dan banga chu kikhelna nei thei talou dinga, kiletsahna hoithona aput banga chu Cain in jong hichu aput kit na, Pathen koma kisihna nei golou a, alungthahna pen chu khut thah louna anaopa chunga aganei a, tol a agatha loi. Hia chu Cain chu alungphalou mong mong ahi ti kichen tah a mudoh thei hita chu. Ahile, hitia anaopa chunga asuhset jinga tol kisan gei atha leu phat na chu, ama chu jam mang hita chu. Bible a chu athusim chu ihesoh keiyuvin, athusim chu shortcut dingin ga kisei le, chang 16na chun hung che leu hen. Chuphat in Cain jong Pakai angsunga kona apotdoh in Eden nisolama Nod gamsunga acheng tai ti chu. Gam saopi tah na mun chom beh khat a Cain chu aga khosa tai ti chu. Chuchu ipi asei a Bible chang ho phatecha chan veu. Pakai angsunga kon ati chu. Anu apa angsunga jong ati lou. Na, a insung, a inpi a kona jong ati lou. Pakai angsunga ati chu. Chi ngaito ding thu tam hi chu sopite ho. Pakai angsunga kona ati chu. Koi ham Pakai angsunga kona potdoh thei dinga? Psalm number 139 ho sim tang vo. Twipi thuh pen a kal ing kating, vanchung sang pen a cheng jong leng, nangma nacheng e. Lhaving nei ing kating, leng leng ing kating, twikhanglen gal langpi a leng jong leng, nangma na um e ti chu. Noimi gampi a lut jong leng, nangma na um e ti chu. Pathen koma koima jam thei lou ahi. Ahile chulai mun a chu iti dan a Pakai angsunga kona Cain chu potdoh jing ham, sopite ho? A Bible chang chu athusim chu a shortcut a kahin sei. Ahinla hiche masanga chu Cain thusim umdan chu veleu chun, anaopa tha jeh a chu Abel thisan chu Pathen koma kapkhap jing ahi. Na, ahile chuphat a chu Cain in jong, ipi jeh a nanaopa natha ham tia Pathen doh le, kei kanaopa chinga nei ngaito ham atia, mi kamu muna eithat jing ham atia, Pathen koima natha lou ding ahi, melchihna kakoipeh ahi ti. Hichu ipi vetsah ham? Cain chu Pathen in akouna le ngailutna atepna pen le kisih ding le chonpha dinga akouna pen chu Cain in anahsah lou jeh a chu, tol kisan ngei katha liu phat na Pathen aw nungsun phat a chu Cain chu Lhagao Theng adalhah ahitai ti kichen tah a kimu hi chu. Hia chu chulai a Pakai angsunga kona apotdoh e ti pen hi, Cain chu Lhagao Theng adalha tan, Pathen umpina chang tapon, Saul tabanga chu seina ahi chu. Saul jong Lhagao Theng adalha ahi ti, Pharaoh jong Lhagao Theng adalha ahi ti, Judas Iscariot jong Lhagao Theng adalha ahi ti. Hiche banga chu Cain jong chu Lhagao Theng dalha mi ahitan, ama chu apot mangin, mun chom langpi a Eden nisolam Nod gam langa agacheng tai ti chu. Hilai mun a chu ipi abol ta a? Khopi lentah agatungdoh tai ti chu. Enoch City. Bible a dinga khopi masapen hi chu. Hia chu hiche chungchang thudoh lou hi detail tah kaseina khat, video khat umin achaina lang le, hiche nangaichai teng le achai navet theina diu clip khu ana meh uvin lang, chu khu nana ngaisuh kei kit diuva katemna ahiuve. Tunia hi detail tah ima kasei man lou ding ahi chu, i topic u divert kabol nom poi. Hia chu Cain chun Pathen Lhagao Theng a konin ajam mang tan, Pathen Lhagao Theng adalha tan, Pathen aw ja thei talou dinga hung jam mang ta chu. Lou bol mi ahina jong ahin dalha tan, khopi ahin sa tan, khopi Enoch City kiti hi ahin tundoh ahita chu. Na, hiche Enoch City chu hin tungdoh ta, Bible chu sim a ahile, Cain chun phat phabep jouvin khopi khat asemdoh tan, achapa min aputsah e ati chu, hiche min chu Enoch asah tai. Na, ji anei a, cha anei hi chu. Hoilai a pat a ji kila, hoilai pat cha anei a, ipi ti hung ham ti ho, detail tah na ngainom uva ahile, ka video sei pen khu, hiche video ahung kichai lang le, ngai thei thei na ngai kit diuva, Pakai mina katemna ahiuve. Hia chu akhopi semdoh pen hi, Enoch khopi asah hi chu. Lou a loupi chu na, mi tamtah cheng ahitai ti chu, chulai khopi a hi. Hia chu, ihet diu khat chu, Cain chu Pathen anga kona hung jamdoh mi ahitan, Pathen Lhagao Theng sunoh a hung jamdoh a, alou bolna toh jong dalha a, khopi ahin semdoh a, civilization khat ahin phudoh hi chu. Achutah le Pathen anga kona hung jamdoh pa chu, khopi a hung kisel go a, ama le ama hung kichoisang go ahin. Hichun ipi vetsah ham tile, Pathen dalhahsa mihem pa chu, achut khahna mun jouse le ama khanggui a kona hung pengdoh jouse chu Pathen umpi mi hilou diu ahi ti kichen tah kilang hi. Hia chu hiche Enoch khopi sunga hi chonsetna jat jat hung pengdoh chu. Bible a kichen tah in asei soh kei in, hilai lah a ga het thei khat chu ipi ham tile, a genealogy u themkhat hung che dan chu. Chuin Cain chapa Enoch chun Irad ahingin, Irad chun Mehujael ahingin, Mehujael in Methushael ahingin, chule Methushael in Lamech ahinge ati chu. Ahile hiche Lamech a pat a chu ipi hung sohdoh a ivet na hile, chuin Lamech chun ji ni akipuijin, khat nu min chu Adah ahin, khat joh nu min chu Zillah ahi ati chu. Ahile hiche lai mun a chu polygamy, bigamy kiti chu hung pengdoh ta chu. Semtil a Adam le Eve Pathen in ahin semin, pasal le numei ahin sem e ti. Hiche chu marriage ahin bol e ti chu na. Marriage kiti chu pasal le numei kah a jineina dinga Pathen in principle le standard khat ana koi chu ahi. Institution khat ana phudoh chu ahi semtil a. Ahile Enoch khopi a apu pau Cain chu Pathen umpi mi hita lou jeh a chu ama khanggui a kona hung kisemdoh jouse jong chu Pathen dou mama bol a hung pengdoh uva, jini neina, polygamy, bigamy kiti ho hi hung umdoh hita chu. Na, dang a kidang chu, hia chu, hiche video hi detail tah a kaseina umin chu hi, phatecha nana ngai kit u hite ti Pakai mina katem nom ahi ve. Hia chu, Pathen in marriage institution aphusa pen chu, chulai muna hi, hiche against a chu, hiche khopi te na ahin toh ta chu. Ahile hiche kiu jong chu hi kit lou a ipi hung ti kit ta. Bible aban chu sim be ahile, chuin Lamech chun aji teni jah a chun, Adah le Zillah ka-o ngai lhonin, nangni Lamech inneipi teni kathusei ngai lhonin, ajeh chu mi khat eima vo jeh in kathat in, chule gollhang khat eisuhkhah jeh in kathat in ahi. Cain chunga ajat sagi a phu kila ding ahile, tahbeh a Lamech chunga sagi mun 70 vei kila ding ahi ti chu. Jan hi Pathen thu in kihilnau a chun sagi mun 70, bung 18 na isei. Hiche banga chu chulai jong hi sagi mun 70 kisei kit chu. Hichun ipi vetsah ham ti ding ahile, hiche Enoch khopi a hi tol kithana, kitha kimatna, thisan kisona hi gim a gim nei jeng tina hita chu. Hia chu biblical principle, Pathen in institution aphudoh jouse, adan thu thengtah a ana phudoh jouse, tolthat hih in, gucha hih in, Pathen dang nei hih in, kiti ho jouse chu hiche khopi hin aboncha palkeh hita chu. Ahi chu apu pau Cain chu Pathen a kona hung jamdoh mi ahi chu na. Hia chu hiche khopi chu chonsetna dim tina ahi. Hiche chu kichen tah a, chulai muna kona hi, Cain hinkhoa kona kimudoh chu ahi. Tunia jong nang le kei jong Pathen a kona ijamdoh ahile, hung cheson doh, ikhang hung cheson jouse dinga chu vangphatna le phatna kiti himhim chu um theilou ahi. Ipi a tulai i society u se hita, Cain banga Pathen a kona jammang kitam hita chu. Cain banga Pathen nungngat kitam hita chu. Ihetlou vang uva Lhagao Theng in ilungthim a thilpha eiseipeh laitah a, Lhagao Theng o ja thei talou a, eima chonsetna khat le eima lung husan ngan joh boldoh nomna ngan a, na, ma kison a, Pathen o ja thei talou mi kitam chu. Hia chu, ikhosung, iveng sung, ihoubung sung, i-insung, Cain khopi, Enoch khopi banga hi setna, gitlouna, kitha kimatna, guhchat, Pathen hetphah louna, Pathen danthu toh kikal a chonna ngan hi ilah uva tam hita chu na. Hia chu tunia hi Cain tobanga hi lam ihol lou uva, Cain toh ibahna lou diu ahi, tunia hi avel vel a Pathen thua kile kit dinga ikikou u ahi. Hia chu Cain story a background kona imudoh theiu. Hichea kona Cain lampi imudoh theiu chu ipi ham ti ding ahile, ama lunggel gel a Pathen hou, chuteng tahle tahsan thu jeh a tolthat kiti chu Cain lampi ahidan chu kichen tah kimudoh ahi. Seithei ding tamtah um chu, a context dungjuia itobang context a Pathen thu napui am, itobang context a revival message napeh am, itobang context a Pathen thu mi nahil am. Hiche dungjui tah chu Cain lampi hi tamtah jildoh thei ahi. Tuni eiho context a thilha ho le eiho kikholchilna dinga, kihilna dinga hi lunggel gel a Pathen houna le tahsan thu jeh a tolthat pa ahina hi chamkim sel dinga kahin mu a, hiche point teni hi kahin ladoh ahi. Hiche lampi teni hi tunia CRT ho loi in alho u chu. Hiche lampi teni hi kichen tah alho u ahi sopite ho. Alunggel gel a Pathen hou, chuteng tahle tahsan thu jeh a toltha. Hiche hi chu tunia Chinkholam thilha nu le Thanglinsei thilha pa in alheplhah mi ho in ahonau lampi chu hiche teni hi ahin, hiche chu Cain lampi ahonau kichen tah mudoh thei hung hi ding ahi. Tuhin seitam louvin, hiche CRT hin Cain lampi ama lunggel a Pathen houna le tahsan thu jeh a tol athanau kichen tah in ikom u hitiuvin, Pathen thu iseidoh le ikom u ho jouseu thahat dan loupi tah hi ana hilthem kit hitiuvin, Pathen o ja thei jousen chihna nei teitei diu hi Pakai mina ikinepnau ahin. CRT in Cain banga ama lunggel gel a Pathen ahou dan ho. Akhatna a, keiman kahe nai kiti hi eiho dinga Bible tobang ahitai atiu chu na. Hiche hi amaho lunggel a, amaho ngaidan dan a Pathen ahounau ahi. Cain jong chun ama ngaidan, ama lungphut husanna Pathen ahou ahin, hiche a chu Pathen asanpeh lou ahi. Tunia jong keiman kahe nai kiti hi eiho dinga Bible ahitai kiti chu amaho kitilna ahin, Pathen lunglhai naisai lou ahi. Hia chu Cain banga alunggel a Pathen ahounau ahin, anina Pathen in lhagao gilou athuphong dia ahin sol ahi. Chulai video a kadonbut pa Mister Lulun kiti pa chun asei jing lou, Pathen lhagao gilou amangchai titi in. Doctor Hagin jong Bible khu asima alou theilou a Pathen lhagao thilha ho amanchah dan Ahilchet got, ahilchet got jeng chu, bol theilou sasa. Hia chu, hiche ho tobang hi amaho lunggel a Pathen ahou nau ahin, Pathen in asanpeh louhel ding ahi. Athumna a, leitol a Pathen ham thil a ham photchet jeng ding ti jong hi amaho lunggel Pathen sanpeh lou khat chu ahi. Nahing changa vangam kal nahi tauve, thilha pun ahung seipeh u chu. Amaho lungcham a akilhep nau, amaho lunggel gel a Pathen ahou nau, akitei nau ahin, Pathen in asanpeh louhel kinepna ahi chu. Chuteng tahle, ngana a chu vetou chu, van pao chu Kukite pao a kikhel doh hita. Na, kan nuijat ji dan chu. Van pao chu Kukite pao a kikhel doh hita. Hichu, amaho, Cain banga alunggel gel a Pathen ahou nau ahin, Pathen in asanpeh louhel ding houna chu ahi. Agupna, samsau movement bou ahitai ikinep nau. Na, hichu, alunggel gel a Pathen ahou nau. Ngolpi ding le hinpi ding chu Kukiland bou ahi. Hichu, masa, samsau doctor pan kichen tah sei long. Nitina ingolpi diu hinpi diu chu Kukiland muna ding. Separate administration chu heti long. Agetna a, nahing changa vangam kal nahi tauve. Ais, hichu na, akilhim nau chu. Ban tahle, kona December 5 chu kapen ni ahi. Cain tobanga alunggel gel kiseilhah phut phut. Amaho gel gel a maicham kisem nau hi chu. Pathen in asanpeh naisai louhel ding ahi. Na, hia chu December 5 chu Jesu pen ni ahi tia, kipana tholom peh uva maicham asei u chu Pathen in asan louhel ding ahi. Somna, Kausihon Chinkholam le Thanglinsei bou nisa vah sangin avah jo ahi tiu chu. Itobanga neimu uvem, navahsat jeng uve ti chu na. Chu tobang chu amaho kilhepna ahin, Cain tobanga Pathen ahou nau ahi. 11na, CRT chu Mosi le Elijah sanga chungnung jo ahi. As, akilhep nau ahi. Pathen in asanpeh louhel ding ahin, Kukite bou vangam quota nei ihiuve. Ipu pau PS Kukite lengpa tia thilha pun ahung tun pa chun aphon hilou ang. Amaho kilhepna ahin, Pathen in asan louhel ding ahi. Kichen tah a hitobanga hi Cain banga, na, ama lunggel a Pathen ahou nau chu kichen tah a mudoh thei ahi. Ahile CRT in Cain banga tol atha jing na nahet em? Na, tol atha, tol that jing hi kiti le, nalungdong mai thei hin, ahivanga tol that jing hiu ahi. Kichen tah a iphondoh diu ahi. Bible a hi kichen tah a hitai sei chu. Exodus bung 20 chang 3, Ten Commandment number 6 na chun tol natha lou ding ahi, ati. Abana, Matthew bung 15 chang 19. Ijeh inem itile lungsunga konin lunggilou tol thana, na, mi ji toh jon, thanhoi, guhchat thu jouse, taitomna hicheng chu apot ji ti chu. Tol tha kiti chu hoiya kona hung pot ahi tia masapen a, lunga pot ahi ti chu. Ilunga hi tol thana umlou ahile, koimachan tol kithat lou di chu. Hia chu tol thana kiti chu, lunga kona hung kon ahi tilou. Ban tahle, Matthew bung 5 chang 21, tol that hih in, koi hijongle tol that chu, thupi tanna dinga, kicha jinga um ding ahi, ati. Hichu kichen tah a, CRT in hiche lampi alho dan kan komu ding ahi. Athusei lasah hoa kona hi, a Pathen hou dan u, Cain lampi hou dan u, kichen tah a namu ding. Vetau. Thilha pun tuia nathi louhel ding u ati chu la. Ahile, thilha pun tuia nathi louhel ding u ati jou jou a, mi ijat thi a? Kahet meimei a jong mi 10 val chu. Ahilou ahile, hichu kei het meimei hin. News lah dunga vele, tuia khilha, tuia thi, hoilang lang. Na, eimi Kuki nam mite kakou nahi tilou. Kuki nam mite tile vannoi pumpi a Kuki nam mite huop tina hilou. Ahile Churachandpur a tuia thi mi ijat um? Jiribam langa tuia thi mi ijat um? Na, Kaimai langa tuia thi mi ijat um? Tam hi chu. Asei jou jou a tuia thi hi kinong cheng jing chu. Hichun ipi vetsah ham? Tol that ahiuve tina hi chu. Thilha pu chun nathi lou ding hoitah a kinepsah a. Hia chun mi tuia kichem chu la. Mi tuia kisil chu la. Ahivanga hung thi chu. Hichun ipi vetsah ham? Iti ahile, tol that hi hiche thilha pu ahin. Hia chu hiche tobanga tuia thi jouse hin, nalungmon u nakisuh thei u ahi, Chinkholam koma. Hichan geiya chu thilha houna hin phutdoh nu ahin. Chuteng tahle tol that pa hin koulut. Bible in Satan chu tol that pa ahi tilou, John bung 8 chang 44 na chu. Hia chu tol that pa chun eithau ahi a chu. Hiche hin koulut pa chu ama ahin. Chinkholam le Thanglinsei ahin. Hia chu lungmon nakisah thei u ahi amaho koma hi. Oh, nakisuh thei u ahi. Hichu legal mong mong ahin. Hia chu ivet teng ahile tol that chu ama ahi e, ti chu kichen tah a kilang ahi e. CRT chu tol that mong mong ahi. Tol katha kiti hi chamcha na kichoi ding, tengcha na kichoi ding, meithal na kichoi ding, mi na katha teitei ding tina. Hia chu Pathen in tol tha kiti chu lunga kona kon ahi ti chu la. Hichu la vop mu chu, tun vetong lunga tol thana vop dan u hi. Lun Haokip kitipa hin ipi asei a, nahin lhum toh hih e, kamuna muna naneh ding ahi, kichehsah nahile nalhoh kakap jah ding ti chu. Hiche toltha chu la, Bible in kichen tah a sei lou. Hijeh chun CRT ken lampi ho ho lou hi tolthat ngan hiu ahi. Koimacha mipha umpoi. Abonchauva hi thilha ahiuvin, hiche thilha ahi a chu tolthat ahi. Ken lampi ho, Ken tabanga anaopa jong that ngap chaliu ngan hiu ahi e. Hichu kichen tah a sohlang ahin, vo kao si sun neo, uinou kithi doh o. Na, alungchang chu beta thi, toltha ngan hi chu. Nahin sot kai tapoi. Nang hi ngol hamham hi in lou ra. Ais, kathusei hi naja em, sun neo neo pu uinou. Hijeh chun Cain in anaopa tha banga chu amaho jong hi tolthat ngan hitau ahi. Ami gaosap u le athusei dungjui uva hi thi ding kihile, Meitei gal a mithi sanga tamjo ithi diu ta chu. Hichan geiya chu alungthim uva hi tolthat hiu ahi. Hichun ipi vetsah a, ahou avahchoi u hi thilha ahi momo ti kichen tah a phondoh. Amaho kilhagao mi sah untin, amaho ki Pathen mi sah un, amaho hi tolthat ahiuvin, tolthat pa Set Diabol hou chu ahiuve ti kichen tah a sohlang ahi e. Thempi Touthang, nangpa kiti vang GMFDI ngaidam a nahung thum ni le namai kha di. Toltha hi, mi vun jong alip ngap ding u, mi lol jong atan ngap ding u. Hichu, hichu. Hitabang lhagao ngan ho hi, Chinkholam in mi pengthah ati ho chu ahi. Hitabang lhagao vop ma thu in seidoh ho loi, Chinkholam vangam kai ding ati ho chu ahi. Namu a, hijeh chun hitabang thilha nu kiti hi mo vetvet thei poi. Hijeh chun Pathen thu ipat ding u, hiche Satan amanchah nu hi, nasatah a jou hina le, agitlouna le, igamsung u chohboi le, igamsung uva mi that nu hi ti kichen tah a iphondoh jing diu ahi. Hijeh chun tu gamsung, tu dinmun a igamsung uva tolthat tampen hi CRT hi ti kichen tah a tunia record kahin phondoh ahi. Hijeh chun mithi jouse, tuia thi jouse, chuteng tah le, alungthim a mi that jouse amaho hiu ahi. Lungthim a tha chu toltha ahi ti chu la Pathen thun. Hijeh chun CRT hi tolthat ahi. Tolthat movement ahi. Hijeh chun kichen tah a tunia hi record a break ahi ti kaseidoh nom ahi e. Ahile, chua B Lilin Dims kiti pa hi veto. Athusei hi veto. Uisu najahcha lou, YouTube even nahi ham, jong jahcha lou. Uicha even, uicha even kahi natia nom chan kivet ta jong chal. Asim nom nom sim chai uvin lang, ki screenshot uvin lang, hitabang bep siu chu hiu ahi. Hijeh chun hiche ho loi hi tolthat ngan hiu ahi. Akoma kium leu, hitabang asei pet a koma kium leu, mi lol ameh ding u, mi vun alip ding u, mi khut atan ding u, Meitei ho, melma iti ti ho sanga gilou jo hiu ahi. Hichu mi gilou thilha pu ho ahi jeh u ahi. Meitei te melma te tiuvin, melma dihchat, Cain banga asopi that ngap chaliu dinga, hinkho manga, jachat helou, jum helou, na, kiti ho loi chu CRT, leitol muna, Chinkholam min pengthah ati ho loi ahi. Hijeh chun hiche nu kiti hi, Satan in kichen tah a inampiu suse dinga amanchah, moral conduct jouse suboi dinga amanchah, civil society jouse lah a hi, jonchihna le, gitlouna le, tolthana lungchang vop dinga, hiche nu hin i society u akhel got ahin. Hijeh chun Satan in kichen tah a amanchah ahi ti iphondoh ahi. Hijeh chun Cain lampi aho nau chu kichen lou ham sopite ho? Cain lampi ho ahiuve. Hiche kalval a Cain lampi ho koi um ding ham? Hijeh chun CRT kiti chu Cain movement thilha ahiuve ti chu kichen tah in tunin Pathen thun eiphondoh pi kit tauve. Ipi ijildoh be diu ham, Cain hinkhoa kona chu? Cain hinkhoa kona chu extra ipi ijildoh be diu ham, themkhat in sei be nge, kachai ding ahitai. Bible chu hitin sei, Cain kiti hi false worship system vetsahna ahin, Abel kiti hi true worship system vetsahna ahi. Hijeh chun tuna hi Cain lang chu napan ahile false worship system najui tina ahin, Abel a chu nadin ahile true worship system najuina ahi. Cain chun ama ngaidan dan a Pathen ahouin, Abel chun Pathen thupeh dungjuia Pathen ahou. Tuna Pathen thupeh dungjuia Pathen hou nahi ham? Ahilouleh nangma ngaidan dan a leitol a Pathen hung hi ti maimai a Pathen hou mi nahi ham? Kikhol in. Ken vang true worship, Abel Pathen lunglhaina pa lampi chu kakilhen ding, Cain lampi vang kanungsun ding, nangin hoiche lampi nakilhen ding ham? Comment a nahin seisoh kei theiu ahi e. Houdih le houdih lou kikah hin kidouna aume. Cain le Abel kikah kidouna um bang chun houdih le houdih lou kikah kidouna umin, anina a houdih lou chun thagum apanin toltha abol jin, hiche chu Bible khangthu sim jouse a Antichrist Church in ahin bol jinga, Pathen mite 50 million val ahin tha, tua jong ahin bol be nalai ding ahin, hichu biblical prophecy in kichen tah a sei soh kei ahi. Athumna a, houdih chu Pathen thu banga chon, houdih lou chu Pathen thu toh kikal ahi. Hia chu houdih Abel chu Pathen thu banga chon ahin, houdih lou Cain lampi ho chu Pathen thu toh kikal a chon ahi. Pathen thu suhnemna ding ana keiman kahe nai kiti ho chu Cain lampi ho ahiuve. Hia chu kichen tah a tuni lhah hi CRT hi Pathen douna Cain lampi ho ahiuve ti chu kichen tah a iphondoh u ahin, chuteng tahle CRT ho kiu hilou a, hitobanga Pathen thu banga chon lou sakhu jui kha i um uvam? Pathen thu toh kikal kal a thuhil tahsan i um uvam? Hiti ho jouse jong chu Cain lampi ho kha ahi thei uve kasopite ho. Thilou ho bouseh be poi tiuve. Eiho Christian hinkhoa jong hi Pathen thun asei khat chu nil kalkal jing, Pathen thun asei lou khat chu Pathen loupina ding dan a bol bol jing Christian kitam ahi. Hiche jouse jong chu Cain lampi ho ana hi kha thei jeh chun, tunin Pathen dong cheh hitiuvin, hiche lampi hi ikholchil diuva kadeisah ahi. Cain le Abel thusim a kona hi Christianity a tahsan thudol, eschatology event lentah kihil ding um e. Ahinla tuni chu subject ho chan chu kaphah jou lou ahi. CRT context a bou kahin sei ahin. Hia chu kichen tah a, hiche context neocha kahin seina a kona, nang jong Cain lampi ho kha nahile, kihetdoh in lang, kigeldoh in lang, kisemthah hitiuve ti hi tunia Pakai mina katem nom nahiuve. Bible chang, Thuphon bung 12 chang 17 na chun, chutah chun gul chu numeinu chunga alunghangin, amanu chilhah ho, Pathen thupeh nit le Jesu Christa thuhettohsah jop amoh chengse chutoh kisat dingin akondoh tan ahi. Kichen tah a Pathen thun asei chu ipi ham? Ni nunung houbung Pathen mite ho chu Pathen thupeh banga chon Christa hettohsah jop ho chu ahiuvin, hiche loi chunga chun gul nasatah in alunghang e, Satan nasatah in alunghang e ti chu. Pathen thua Abel achon jeh a chu Satan lungchang vop pa Cain chu lunghang a atha ahi. Hiche banga chu Pathen houbung jong hi Pathen thupeh dungjuia chon a, Christa hettohsahna asap lhang chu gul chu nasatah a lunghang ding ahi ti. Tuni hin Pathen thupeh nanit hinam, Christa hettohsah kichen tah a namu chen hinam? Hiche hi ikikhol diuvin Pakai min katem nom uvin, Pathen thupeh ho, Christa hettohsah ho hi khat penpen nahinkhoa alhin lala jongle Cain lampi ho kha hithei uve. Tunia hiche chu kihetchil soh kei dingin, thilha ho ihiuvin, thilha ho lou ho hijongle ibonchauva kikhol cheh dingin Pakai minin kouna chungnung pen kabolin, Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen.